Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва хьапаква, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Май 29 угӏалагата май 30-дза йашӏамсуа йгӏакваз аквашуа Адыгьахӏабльа район акытква зарар днарадзатӏ. Йалкӏгӏата Хъвыжвчкӏвын, Хъвыжвду йгьи Спарта. Ауаса зымгӏва рацкӏыс Хъвыжвчкӏвын рыцӏа йазарархатӏ. Архъаквала йгӏалбгӏаз адзы акыт йгӏарыцӏалтӏ, ауатраква аджвджватӏ, аурамква, Йынджьыгь йапшта йгӏайуаз адзду абзазагӏвчва рхӏапчыпква йырхъазымкӏва йыркӏуаз квтӏу, гвагвыщ, уаса агьиква хъыта йагун. Акыт абзазагӏвчва рыуа заджвгьи гьаламцӏтӏ. Агвжважвагӏва уысквала аминистерства анхагӏвчва гӏацхърагӏатӏ. Аквашуа акӏвымкӏвагьи агъгьи чвгьадзата йгӏастӏ, ауи атыдзква рыгвква пнатшшытӏ, ауатраква, архъаква, ацӏлаква чвнартцытӏ, йарпӏапӏатӏ. Ари ахабар рахӏа йауацӏыхта уахьчӏва хӏнатра агвыгъаракви агвыргӏвакви апны хӏазыгӏахъынхӏвхуаштӏ. Июнь 20-дза йакӏвшуштӏ «Абазашта» газет амачвацӏацӏара. Ауи 2015-ауа асквш йыгӏвбахауа ажвчӏвара абаза бызшвала йгӏацӏу агазет злашвадзу шылшарапӏ. Уахьчӏвала амачвацӏацӏара шакӏвшауа йгьи «Абазашта» газет аредакция зланхауа ауысква гӏаййырдыртӏ Джьбаба Радмир. Ареспублика ачтӏыртаквай атипографияквай ансисквша амачвацӏацӏара йапщылу абаргвыраква йрынйитӏ. Ари йцӏыхъвахауа асквшква ауат руысква мачӏкӏ йагъьхашва йаъазтӏхӏва республикала йгӏауахвырквын агазетква мачвацӏазцӏауа рпхьадзара йалдзгӏитӏ. Гвынгӏвырапӏ ауи агазет атираж йшалнарцӏгӏауа. Ари апочта нхагӏвчвагьи щардала хӏамакӏитӏ, щардала хӏажвакъьалитӏ. Ауыгьи гӏазлацӏуа ари аквтгӏачтӏраква рмачвацӏацӏара йаламгакӏва ареспублика газетква, районква газетквала йгӏацӏцӏквагьи ауатгьи мачва рыцӏарцӏитӏ ауагӏа, амачвацӏацӏарагьи алакӏвым. Йшцауала июнь йцӏыхъвахауа гӏвымчыбжьа ангӏанхара агӏан, ауи агӏан хӏажь адзачӏваз аъара йыгӏвхитӏ шырхӏвауа апшта, апочта ныкъвгагӏвчвагьи, апочта нхагӏвчва зымгӏвагьи ауи азаман акӏвпӏ амачвацӏацӏара йаналагахуа арса ргвы хътӏыта. Ага ауи апш гвнымгӏвыра гӏарбжьашвузтынгьи агазет аредакция апочта нхагӏвчва йангӏалра гӏарауитӏта йрылшауала ауыс архъйара йацхърагӏитӏ. Уахьчӏвала льготыхвла мачвацӏацӏара анакӏвшуз амчыбжьгьи гӏван йакӏвхӏыршахьатӏ, апочти хӏари хӏацацхърагӏауамцара уахьчӏвала хӏмачвацӏацӏара 1000 акӏвпӏ йнадзаз. Йара йшцауала йапхъахауа асквш бжа 2001 йнадзун, ауи апхьадзара хӏазынадзахра хӏтахъыпӏ, ауи гьмачӏым. Ауи йгӏауахвырквын атгӏачваква гьапшым. Квтанайта йгӏахӏахвитӏ, апщгӏва пхьауата йхӏпхьадзитӏта, ауаса йанцарадзара 15 000 хӏгазет азджьакӏ апхьитӏ, азджьакӏ йахъвдрышвтитӏ, йырнапӏыцӏашвауата шхӏпхьадзауа. Уахьчӏвала «Абазашта» йахъазымкӏва рахьарат агазетквагьи мдзра ахъазла йапшым амальква гӏадрысабапуамца йынхитӏ. Хӏгазет радзара ахъазла амаль щарда гӏахӏахвитӏ. Араъа апны аредакция город йбзазаквауа, зщапӏы йынкъвыргауа къару зму аредакция гӏайуамца йнарахвитӏ. Ауи апш мачвацӏацӏарагьи хӏчпитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апочти хӏари хӏацацхърагӏан анхара аветеранква, ужвыгьи Аллахӏ йхӏвузтын ари июнь апынгьи анхара аветеранква, айсра аветеранква, ахӏбачва йаргьи сидрума амаль зму почта йцата йназахвуата йызму рыхъазла льготыхвла мачвацӏацӏара мчыбжьа акӏвшуштӏ ужвыгьи. Ауи йахъазымкӏва акъвылфарда уыс йшылхӏвазла ажурналистквагьи амачвацӏацӏара акӏвыршара джьгарта йалапӏ. Дасузлагьи дызкӏылу анхартаква рпны йцумцара апочта йзымцауа анхагӏвчва амачвацӏацӏара квитанцияква рзандыргӏалитӏ. «Абазашта» газет хӏреспублика йахъазымкӏва рахьарат ашӏыпӏаквагьи акъральквагьи рпны йбзазауа абазаква йырнапӏыцӏашвара ахъазла агӏасквша цӏитӏта аинтернет гӏадрысабапитӏ. Хӏгазет йара йшгӏацӏцӏуа апшта закӏгьи хӏымхӏваджьуата интернет йтахӏцӏитӏ. Ауи ззыхӏчпауа ари федеральный индекс ауахъвта акъральла газет ршауа учпара ахъазла, ауи ахъазла ахча ду атахъыпӏ. Ауи апш ахча ъахӏымам ахъазла, ауи апш гӏалцӏарта ъахӏымам ахъазла интернет йтахӏцӏитӏта, хвыт дачӏвызлакӏгьи, дъабзазалакӏгьи йанитахъу агазет зтшанигӏацӏцӏыз щымта уалагата адза йтахъу дзапшуаштӏ. Ауи апш хӏгазетгьи гӏанахчитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи сквшыкӏ гӏвысквша ахъыцӏта хабаркӏ йазцахуашгьи йара ауи интернет апны йаухитӏ ауи. Араъа дгӏайта йа библиотекакӏ дцата газет ахъйымрышвтхуата. Ауагӏа газет бзи йырбара ахъазла аредакция йынхауа агвып йапшым ашӏыцраква йырзыпшгӏитӏ. Ари агвып йынхауа хӏаналачӏвара агӏан шӏыцрата ачӏвыйа хӏчпара хӏва акӏвпӏ хӏызлалагауа. Ауагӏа къычӏрата йырзамлара ахъазла газет анабаква хӏа ауагӏа хӏрылазлара атахъыпӏ. Араъа апны цӏас бжьыта йщаквгылхьатӏ, мчыбжьыкӏ апны йанхӏлъакӏьуа агӏан бензин уыслагьи хӏахъарыспӏ хӏылшараква. Йанхӏылшауа агӏан мчыбжьыкӏ апны гӏван акытква йцата ауагӏа йрынйата, акытква ззыбжу, акытква рпны йагвбжарата, йагвыргъьарата йрыму ангӏаквлара агӏан агазет апхьагӏвчва йырдзарквын йызлуштӏ, агазет мачвацӏастӏ хӏва хӏрымхӏвуата дара-дара йацӏарцӏуштӏ. Абазашта газет аредактор хъада лагӏчважвара апны дызцынхауа агвып ръазари сквш щарда цӏуата агазет бзи збауата йгӏацӏызгауа апхьагӏвчва ъарыму кӏьыдата йалалкӏгӏитӏ. Тӏатӏаршвауа Хӏамзатгьи, Малхӏваз Рауфгьи, Чым Амырбегьи швабыжта сырзарапӏ. Датшагьи разараква рпны хӏанрылагазара рыхьыз пхата йсхӏвара стахъыпӏ абаза ахӏбачва рсовет йалу ахӏбачва Хӏаратыкъва Гӏабидин, Ша Юрий, ауат ари йапхъахауа сквшбжа абаза кытква рпны апхьартата сабигӏзартата библиотеката йаъу зымгӏва рыхъазла мачва ацӏарцӏатӏ. Амачва ацӏацӏара алганзыкӏьара ужвыгьи заман тшыткӏгӏаркӏвапӏ. Абазата йаъу зымгӏва ахӏбачва йырхъазымкӏва чкӏвыныргӏагьи джьгарта ацӏагылара гӏахӏырбата хӏацхърагӏара атахъыпӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи сквшбжа дукӏ йгӏацӏцӏуа абаза уагӏахъа йырзынарху хабарла йрычву агазет ахвгьи ауаъара йгьщардам, сом 595 ракӏвапӏ. Йухӏвара атахъыпӏ, агазет зъара гӏвапхьушгьи, зъара мачва ацӏазцӏушгьи хӏара хӏакӏвпӏ йызпщылу. Хӏа тшхӏрагӏапсузтын, хӏакытква щардата хӏнадзузтын, хӏапхьагӏвчвала хӏгьбжазлушым. Ауаса дара хӏуагӏахъагьи мачӏдзакӏ тшдырра гӏадырбара хӏтахъыпӏ, йгьхӏрайгвгъитӏ ауыла. Абазашта газет гӏацӏызгарныс зтахъу рыхъазла йатахӏхӏвахитӏ: июнь 20-дза амачва ацӏацӏара акӏвшитӏ, тшгӏахъшвмыршван. Чбаба Радмир, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Сквш 25 цӏитӏ Тамуратыкъва Фатима Абазашта газет апны корректорта дынхитӏ. Ауи лъачӏвагӏа дазцӏабыргта луыс архъйара гвла-псыла дадгылитӏ. Агазет сквш щарда дынхауа акӏвымкӏвагьи, ауи арат амшква ауаса ражвра агӏамта ззырхӏвауа аныбжь пшдза дазынадзатӏ. Сквш 65 лрыцкьатӏ. Муратыкъва Фатима корректорта Абазашта газет апны нхара далагара апхъала ахвгӏахвтра нархара сквш 22 алтӏ. Агазет анхара тшадылкӏылырныс дзыргвышхваз лхъапщыла йбергьыльыз абаза гӏвгӏвы, ажурналист, сквш щарда агазет йынхаз Муратыкъва Николай йакӏвпӏ. Днайхын йхӏватӏ, Николай ачкӏвынкӏ йымата акоммунизм алашара дангӏацӏщтыз днайгын типография йнатиган. Ари тӏакӏв, йхӏватӏ, тӏакӏв ахьымпшума, дзакӏ бзанхуазтын хальатквакӏ, йхӏватӏ, са сгьахадзум съацӏачауа, йхӏван. Саргьи счӏван, тшсыргвыбзыгъауа счӏван, йсауаз алсхтӏ йгьи. Йгӏайгын Рашиди йырбатӏ, Хвыжь Рашид йакӏвын йредакторыз. Йырбан, ари акӏвпӏ дшзапхьуш, рхӏватӏ, корректор ртахъын, агазет духушын, дырдууан. Йауапщта дапшын, ари закӏгьи гӏанылымжьуа йалалхтӏ, ауи гӏарцӏынхуштӏ, рхӏван дара йчважван днихтӏ. Ауи азаман йгӏашӏарышвта Фатима корректорта дынхитӏ, швапха бзи лырхӏатӏ, луыс дазъазахатӏ. Зныкӏ дчӏвата дгӏазлалыз агазет анхагӏвчва гвып рпны ужвы ахӏба пшдзата йырхъарпу лара лакӏвпӏ. Ажурналист чӏваквагьи лдырраква рагъьалымщауата дрылабжьитӏ. Абызшва йазлыму абзибара, ауагӏахъа йрызлыму абзибара, сара йшспхьадзауала, лхъапщыла Муратыкъва Николай йгӏайыркӏылкӏгӏан, ауи йщаквйыргылыз ацӏасква аредакция апынгьи атгӏачва апынгьи багъьата йналардзауата дхӏылапӏ. Дахӏба пшдзата дхӏылапӏ, щардагӏвы хӏылшӏацӏгӏитӏ, хӏылхъапшылитӏ. Хальаткӏ гьикӏ злымцӏуаз заджвгьи дгьаъам, хальаткӏ хвыцдзакӏ анцарагӏан ауи лара лгвы йшасхуа ауыла йгӏалгвынгӏвитӏ лъачӏвагӏа дшазыъу, лъачӏвагӏа ахъазла, сыздырам, тшулырщырныс дхӏазырпӏ зырхӏвауа агвып дшрыуа. Ахӏбата дгӏахӏыму араъа апны швабыжта хӏхъа ду йгӏбитӏ, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, апхъахьылагьи хӏтахъыпӏ йахьчӏва дшпшдзу апш, дшзгӏваду апшта, ужвыгьи сквш щарда хӏапхъа дтагылата дынхарныс, араъа агазет агӏацӏщтра дазынхарныс, хӏыбызшвагьи хчара ауи йапщылапӏта, ауигьи дацхърагӏауа ауаса, лкъару алалцӏауата ауаса щарда хӏлыргвыргъьарныс хӏтахъыпӏ ужвыгьи. Муратыкъва Къалмыкъ Фатима Тӏапӏанта кыт дгӏатадритӏ. Лсабихъа йара ауаъа йталгатӏ. Акыт апны пщ класс дангӏарылга Черкесск аобласть интернат апны лапхьара налырдзахтӏ. 17 сквша дыртата унагӏвара далалтӏ. Пхӏата дыззалыз Муратыкъваргӏа рунагӏва дыгӏвната Черкесск ахвгӏахвтра техникум дапхьахтӏ, Грозна апны йхӏаракӏу адырраква гӏацӏылгахтӏ. Лхӏальла дщаквкӏыта, чхӏара лылата даъапӏ, дызлу агвып дрангӏалитӏ. Фатима лхӏальла швабыж уызквгвыгъауаш дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауи закӏыла блыхӏвата йа лара йлырхъйара атахъыта закӏ лыхъвдаквыбцарквын, базымцӏгӏахгьи базацамшхгьи ауашта, абуаса джьауапкӏра дула дадгылитӏ, йамгӏанусызлакӏгьи. Лунагӏва апынгьи ауахь лабаргӏалагьи, ахӏльылагьи, гвлачвалагьи, тынхалагьи йъакӏвызлакӏгьи лара лборч, улайхӏвапсушта, йнардзата лборч лзырхъйауата дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Йузымпсахуаш нхагӏвы, ачӏвагӏагӏв бзи зырхӏвауа Фатима йлапшква ракӏвпӏ. Щымта дшгӏайуа далагитӏта, хъвлапныдза ауи агазет йталу агӏвыраква зымгӏва атара, йтачӏвандзыкӏьара ахъа уалагата ацӏыхъвадза йапхьауа, йалызхуа, ахальатква зрыцкьауа акорректорква ракӏвпӏ. Лунагӏвалагьи анхаралагьи йнардзата дгӏвычӏвгӏвыспӏ ззырхӏвауа Драпшпӏ. Дыззынадзаз агӏамта пшдза ахӏагӏарала дгӏапшуата йгӏамылдаз абзазара мгӏвала дразыпӏ. Гӏвысабичва хӏыман йгӏадзынгылтӏ, ауат рхвыцква хӏыцӏагылитӏ. Сгвы рыцӏа йзыбжу Коля рыцхӏа йъайымбаз ахвыцква йгӏайжвгӏаншаквауан, абзазара акӏвпӏ йшучпуш. А так сразыпӏ, абзазара сазыразпӏ, анхарта сазыразпӏ. Чкӏвын-чкӏвынква гӏадзынгылитӏ, йшынхуш, йшынкъвыргуш рдыритӏ, ауи сайгвыргъьитӏ, йапхьитӏ, йынхитӏ, хӏгазетгьи дзуашым агӏвгӏва ауразлушта йсыпхьадзитӏ ужвыгьи. Муратыкъва Фатима уахьчӏвала лсабиква йгӏарыцӏагылыз ахвыцква рдахӏвраква драйгвыргъьауа лынхарала дразыта дгӏабзазитӏ. Лыгӏвтацачвакӏ лгӏариква рапш дырзаъапӏ. Луасаражвра хӏатырла атгӏачва агвынгӏври ангӏалри рызбжьапӏ. Абзазара ахъатаква зымгӏвала йджьгару, йгвымчӏву Муратыкъва Фатима ужвыгьи щарда шлылшуш заджвгьи чакь гьазгӏайгуам. Сурат зхъызхырныс бзи зымбауада? Ауи йапшу ауагӏаква мачӏдзапӏ. 10 сквшакӏла утхъахырквын, асурат хъыхра кӏьыдата тшазызбжьакваз ракӏвызтын йыззахъвдаквыцӏуаз, уахьчӏвала ари ауыс бзи йызбауа рылшараква агалагьи йрылахӏатӏ. Швтелефонла сураткӏ ахъышвхырныс швылшума? Швтгӏачвала швкӏвыршата сурат джьащахъвакӏ швзычпума? Арат азцӏгӏараква рджьауап щтазтын, «Алашара» адуней абаза-апсуа адкӏылара йгӏаджвыквырцӏаз асуратква рынкъвакъвра швгӏалалырныс швдрайгвитӏ. Псыжв кыт йбзазауа анырра ртгӏачва ду йацӏагылата нбжьагӏвра рызбжьата акӏвпӏ йшаъу. Ранду, атыл анхагӏвы Фатӏимат лпны йгӏашӏарышвта зымгӏвагьи кӏьыдата угӏарыквчважваргьи йухӏвуш уауаштӏ. Хъвлапынхъала асуратква хъылрышвтуамцара ауи лчкӏвын хъазаманква гӏалгвалашвахырныс бзи лбитӏ. Йъажвыз йгӏалцӏла мачӏкӏ йхъващхазтынгьи арат асуратква лбзазара йауата гӏагвалашвахра щарда рпщылапӏ. Ари схвыцын, сбычкӏвында, аригьи са дсащан, аригьи саба йакӏвын. Анду лылапш йыцӏата аба Хӏасамбии ан Зухри хгӏвы сабичва гӏадзындыргылтӏ. Диана дынхитӏ, дбухгалтерпӏ, Эльдар хвыц-йцбахауа класс дгӏалгатӏ, Салимагьи дапхьитӏ, аэкономист ачӏвагӏа тшахьалыргӏвазитӏ. Ауи лакӏвпӏ «Алашара» йгӏаджвыквырцӏаз селфи-суратхъыхра анкъвакъвра хабар атгӏачва йразхӏвыз, егьи ауи йалалырныс йаквзыргвышхваз. Швабыжта хӏа хӏтгӏачва зымгӏвадзугьи хӏацӏагылапӏ, заджвы закӏы гӏайхъвыцызтын арахьарат зымгӏва ауи гӏайхъвыцыз хӏадгылитӏ. Хӏызларцхърагӏауа, йхӏзычпауа шабгу рзыхӏчпитӏ, хӏабацхърагӏитӏ швабыжта. Сара анкъвакъвра йнызгӏаз швабыжта йсымаджьащахъвахатӏ. Ари апхъала зынгьи йгьзымгӏвузтӏ анкъвакъвра ауаса йырчпауата. Ауи нызгӏаз арахьари атшын сгӏачӏван, хӏтгӏачвагьи гӏаласырчӏван, йгӏастахъхатӏ хӏалазларныс. Хӏтгӏачва марат йхӏзадгылтӏ, нана швабыжта йджьалщатӏ ауи, ауи швабыжта бзи лбитӏ акартква дапшырныс. Зымгӏва йшхӏтахъыз йгьхӏзымчпагвыщатӏ. Ачӏва швзымчпаз йшвтахъыз? Ну, именно национальната тшгӏагӏвычушын, йгьхӏымхьакӏьтӏ, йгьхӏымам зымгӏвадзугьи ауи апш тгӏвыча. Ахьызчваква йшырхӏвауала, зымгӏва рацкӏыс ари агӏаджвыквцӏара зымаджьащахъвахаз Эльдар йакӏвпӏ. Ауи уыста йаъу зымгӏва дсирцарныс къару йауитӏ. Йцгвы Роза дацхъвмаритӏ, топ даситӏ, бокс дцитӏ, апхьарта апны адырра цӏолаква гӏайырбитӏ. Йшгӏацӏцӏызла, Эльдар ауи апхъалагьи «Алашара» апны йакӏвдыршауа анкъвакъвраква дрылалхьан, арчӏвхъвагаквагьи гӏайквнадыргатӏ. Ауи акӏвзапӏ ари азынгьи йахща ахӏба Салима лгӏаджвыквцӏара джьгарта йзацикӏыз. Шабгу йазхӏкӏын, папа йпещ апны хӏалачӏван, ауи апны йгӏахъыхӏхуан. Ауи апны йазначвата хӏнадзунта заджвы дгьтамшвузтӏ, ну, акарта дсахӏарпара атахъын, аныла рыла хӏва, ну, ыхъазла тарас ласыта йгьхӏзымчпатӏ. Хӏайгӏайырныс сайгвгъитӏ, йсгвапхатӏ ауи счпарныс шабгу. Адгалагӏвчва йшырхӏвауала, ари анкъвакъвра хабар дыргищтара гӏвымызкӏ цхьатӏ, зсуратквагьи гӏазщтихьаз гьмачӏым, ауаса йгӏалалырныс зтахъу ужвыгьи ауи рчпарныс лшара рымаркӏвапӏ. Хӏаналагоз йгӏахӏырбара хӏтахъыз дасузлакӏгьи йыхъазла йтгӏачва апхъагыларта амапӏ. Хӏаргьи хӏыжвлара апны ртгӏачва йшдуу, йшпшдзу, йшбзийу дасузлакӏгьи йгӏайырбарныс йтахъыпӏта, ауи ахъазла ауи апш анкъвакъвра анхӏыршватӏ, хӏаназхъвыцуаз йхӏымаджьащахъвахапӏ хӏхӏван, рыцӏа йшджьащахъвахуш ахъазлагьи селфита йхӏчпатӏ. Анкъвакъвра дасузлакӏгьи дгӏалал йауитӏ. Йшаъазлакӏгьи йтахъыта дгӏалалуазтын акӏвпӏ, йтгӏачва йзазкӏкӏуазтын рахӏа, щардата йзазкӏкӏуазтын рахӏагьи йагъьпӏ. Алашара адкӏылара апны ари анкъвакъвра акӏвыршара йадынхалуа Хъныхӏв Елена йшылхӏвауала, ари ргӏаджвыквцӏара йацызкӏуа заджвгьи гватрата дгьгӏанхушым. Ауаса анкъвакъвра пхьадзагьи апны апшта апхъагылагӏвчвагьи гӏалыркӏгӏуштӏ. Асуратква рнардзара зырхъвыхуаш аэкспертква абаза цӏасква ргӏарбащагьи гватра азалырхуаштӏ. Асурат хъызхуа ауи дара йшыртахъу йгӏадырбарныс йахвитпӏ: йа чгӏвычала, йа уагӏахъа рызкъыла, йа датша ргвы йшгӏанагуала. Апхъагыларта гӏазгуа ахвы согӏа рхӏрыхӏазыритӏ, йгӏалызхуаш хӏэкспертква ракӏвпӏта. Ауат анкъвакъвра згӏаджвыквхӏцӏазла йгӏалырхуаштӏта, уадыргӏвана соцсеть зырхӏвауа дахӏцӏуштӏта, ауаъагьи заджвы дгӏалырхуаштӏ. Ауаса согӏата заджвы дгьгӏаныгӏжьуашым, зымгӏвагьи гӏалхӏкӏгӏуштӏ. Зтгӏачва пшдзара, абаза цӏаси хабзи рынкъвгаща гӏазырбарныс зтахъу зымгӏва июнь 15-дза селфи суратква йырбауа адресла йырщтирныс рылшуштӏ. Ауат зымгӏва Алашара адкӏылара рсайт йгӏаталуаштӏ. Псыжв йауа нырра ртгӏачва анкъвакъвра турых апны ргыларта ркӏхьатӏ. Ужвы кьазу швара йшвчӏвыпӏ. Вицини Инна, Чбокъва Мухӏамад, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ари натра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.